sálin ná að finna. Finna hvernig hjartað berst, orðið mest og tungan skerst. Ráma allt í eini drottin, elsku drottin, þúna væri verið dóttin. Ég er lofa því að fara, því líkt aldrei framar. Bara ef þú heldur í mig núna, öðlast lítinn styrkum trúna. Vera missa, lítur á, þegar hæsta hjalla er ná. Verða kamp, hulda að, halda sig og hægt af stað. Mjakast eftir mosa tónum, missa hæginn undan skónum. Finna sig öllu tak í tapa, krapa. Velta eftir hulum og grjóti, aftur á bak og niður í móti. Leggjast flatur, líka við, horfa beint, lítið við. Hugsa sér að hundin sleppur, hugsa sér að stiknum sprettur. Vita auðið við sem taka, heyri sínum beinum brafa. Deyja á við dagur innum, finna stekki einu sinni. Það er að slöfta síma, músík sem að reyðist þetta. Ha?